Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi omurubuli kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Omuriro ya Ensoko TV ne mambye ndengia aseri tukerigalie Jumatatu litikonia 22 asumuti yo gatano arimo mwaka bw'echilifu 2025 narimo no kugena kwa nebuna kwa bokire bya ni boyigo no gendera tebya semambya bona na boyigo no gendera tukubwatya ama emirobero yonse Ensoko TV kuro 512 cheke mambi gwekera boni ngana ndi chiaragire nyene chidakika angekomiga chia etregoro enga kingo kwarigania sumurobero yega bwetoro bini go chakira bona gweka chinsa isano ne mochi abona mubaso asokolire na komorekera aliagendera korekana emambya yabona aya etre na bwega yara chikobwatia tosanga sobwamo betra senchira yo mutanda bwekerera sesemo area ya Facebook na YouTube Ensoko TV asensemo yende namba ya mawasiliano si ujumbe yago enyenge nigere notisano na ibere isano na isatu isano na isatu isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isatu na bwego ukwenyorina ritukuria Jumatatu lero nigo tugochikolire ya bwatikere ne chiko sorry korende ayo nyuma ya yagendrete emambya yabona tosanga sobwa Meriane Ishmael Mogere. Asomo chakane mambia bana omugabara bwe county ya Kisii nigo agosiria barayibari babwatembwa yoko mogosia samugendero ayo agendere tukokora imie county ya Kisii na goteba buna unde bwensi oangeta magendero ayo nigo atatagetio mugusi agenderere ka ukwana asomo yego yo mwobo changire parish ya St Ambrose Kabeo ime ya bobasi nigarati atebruniga buna nigarachi kugendera gokorera mugusi amagendero chingaki are asekerugo chingige chiboigo nigo mobunga bwensemo yebunge akitutu chache not Jafet Nyakundi amono murikyo monene Steven Isabo kebatebine nigo baguche kubwaterana no murayibwense William Ruto erikoreta amagendero amange ime yorogongo rwagusi naso muchango bogo changire kanisa ye parish ya St Ambrose Kebeo haigani siasa cha magendero chebwatanse asomo governor we county ya Kisii Omoske Paul Simbarati agosia barayibali bakwamereria na kogosia magenderero ayuaga kora na ngoli be birakta umondo date ni date ngi birakta biri ebi gotubire muaro ni birakta gai nebi gotubire taki ganda bol mbono twanyoro burayo goso baringu aringo kurukan Nkemi de badai gokorera daraja mingi badaro sereti nkibadaro sereti airport. When the president came here nikauliza yeye barabara huyu mheshimiwa Manoti alikuwa ananipigia kila jioni Simba mheshimiwa ayo mroje na bakondo bare kumugunga egende gyonse egende menwa egende matiyeyo ofu igari egende nyakek ira nenya mache ira ne gyonse tebe president ngatebe president president gani kana mwana umujungu na kemo gadana ki onyoronye bikire budget myaki yene ngaketa nyako bikire budget arati ni gate bagenderete gutingia esegita yobochenu asene kebuna nige county ya Kisii yagachire dispensary keresa brocation Tionye yo mwaka Manoti agachita agatigaranjira kaso ketijaba lero gendo role kitwa kolero na weka 22 million ese project yetu Piesho debe ngataka gitebe remotri ata gitebe level 4 Chisemi kobeke bungu kyobo kimago chia saboro kigwa nigosimba agenderete korosia ebirasi bya ECDE na bayigo kwa bana bwo amabere n'amabere n'ubuzima bwo bitari amabere ari akimurire packet ye mabere ari na rutaina abachaina kwanza baile tiare mugada abana bakugenda grade 1 na grade 2
wanzira omutinyo nane oyo kiana ngo banda amabere abarogwanyi omuchumba kitutu chache not chafet nyakundi nereniga mwakire kokomorai wense omoske William Ruto asa magendera yo anyarire koreta ime ya Rogongo rwa Gusii etawate batuta esengeto morai yoyo okoro William Ruto otembile ligeli busiye kwa wate senja moisonde anakoe milioni yemo toro system stade mieko bono ya constituency otoyele tipara constituency kianda kile constituency nyore parela William Ruto otoa kerechia affordable housing orosi kichiro kile constituency na bongwan tiwale kichiremere siendrete otokonye olenga moina KMTC na toachibesa toa KMTC eito nero mupiasi Stephen Sapoke nigate babuna okubwaterana komorai wense omoske William Ruto amono mugavana bwe county ya Kisii Simbarati na kukwairira magendera mange kwenekwa ase county ya Kisii. Mmesikia within 1 year tumefanya primary school 62 million, digital hub hapa 10 million inaisha. Alafu hiyo mambo ya maji tutaangalia pia bohol. Alafu tutaangalia mambo mengine ijayo. Tutaendelea pamoja both with the governor and with the president ndio tulete maendeleo hapa kwetu. Kwa reporter Geta Senigian Soko TV. Nigaraite omuyega bwe 95 okero mwaka bwe rishirika lya St John's Ambulance menyomba yo abarwaire beme basokano banyolire obwo bwabosa gati y'echinse 24 basokano. Under the universal health coverage in SHA, we have also established the Emergency Critical Care Fund, and henceforth, every accident when a victim arrives in hospital, the first 24 hours is paid for by SHA for everybody, those who are registered or those who are not registered. And I'm very proud that over the last 1.5 years, that service has been made available, and we are on course in providing adequate resources to make sure that that service is available to all Kenyans. When I had an engagement with the leadership of St. John, they told me that they have only 4 ambulances that have been registered under SHA because the other ambulances are not ready. I have instructed the Ministry of Health, because of what St. John Ambulance Kenya does, especially on matters emergency, and the training you have done for many of our young people. When I see this great congregation of young people trained on not what they can get, but what they can give. Therefore, we will also do 2 things for St. John. I've instructed the Ministry of Health to buy an additional 15 ambulances. Modern ambulances, and register them with St. John Ambulance and register them with SHA so that they can be covered, and all emergency services provided will be paid for by SHA. Yours is a free country. You have the freedom to dream, freedom to speak, freedom to become all that you can be. But freedom and responsibility are inseparable.
You cannot claim one and reject the other. Freedom without responsibility is not freedom. It is recklessness. And recklessness always has a cost. Sometimes the person who pays that bill is you. Sometimes it is someone entirely innocent. That is why I am so proud of the cadets standing before me today, encouraged to think first of itself. You have chosen discipline over impulse, service over self, and responsibility over indifference. Kenya needs more young people who run towards problems to solve them, not towards trouble to cause it. We need more builders than destroyers, more helpers than bystanders, and more healers than those who cause harm. Be that generation. Be the generation that understands that every action matters, every choice counts, and every choice carries consequences. Be the generation that leaves Kenya safer, kinder, and stronger than you found it. Ladies and gentlemen, St. John's Ambulance Kenya remains a valued partner in our efforts to build a healthier and more resilient nation. Your Excellency, we recognize, as the Ministry of Health, we recognize St. John Ambulance Kenya as a very strategic partner in advancing Taifa Care, our model for universal health coverage. As we strengthen healthcare delivery, emergency medical services must become more responsive and accessible to every Kenyan. The first few minutes following an accident or a medical emergency often decides whether a life is saved or a life is lost. And this is why the work of St. John's remains very critical and important to the health of our citizens. Your Excellency, I commend St. John Ambulance Kenya for its highway emergency response project, which continues to provide life-saving interventions along our major support corridors, transport corridors. This initiative demonstrates the power of partnership in reducing preventable deaths through rapid response and timely emergency care. Nayo ekaunti ya Murang'a gwikira bona iga niga yenyorere bango yekerengo kichi million chimebire na merongene wetrase abaonchereria kuigeka ebigwanda se county eyo mugabara bwe county ya Murang'a irungo kangata gakoraria iyo nigo boigarere buna nigo chi company sano nemo chianyorire amasakaro yo wanchura kuigeka se county eyo buna ekobwatia. Today we are here to issue formal land ownership documents which have been processed by the National Lands Commission to the first group of investors who applied successfully. We have 6 factories that have today obtained their ownership documents, which meaning now they can now start building factories there. We had the one that had already set up without the documents, trusting the county will deliver the documents. But there were other 5 that had not started, which had paid the full amount, but today we have now given them the ownership document after we got it from the National Lands Commission. We thank the National Lands Commission for helping us get those ownership documents. We are very grateful. This now starts formally the journey to make Murang'a an industrial county. The land they got was not for free. We have a remaining part which we shall announce soon when people should start applying. In the next 1 or 2 weeks we'll do an advert in the newspaper. It's a very transparent process. Anyone who can afford just can M-Pesa the county. The money we get there also goes to help the county do other functions. One include that from 1st of July, new financial year that is coming in the next 1 or 2 weeks. We have made several commitments. One include to review
the salaries of our teachers, and that will be a cost implication. Two, we have to employ interns who have been with us for the longest time, let's say 1-2 years, to become regular county employees. Again, that's a cost. Also, three, other programs also they need to be paid. So we really needed that money so that we plug in the deficits that we had as a county government. We could not touch that money which they had paid because they did not have ownership documents. Now we have the ownership documents. The anchor tenant, that is the company that will get the largest share of land, are the 10 tea factories in Murang'a. They will get approximately 70 acres. They are yet to pay. That's why they were not part of the team that got their documents today. But they have promised in the next 2 weeks they will pay us. They want to do more value addition. Tea can produce other products, not just tea for drinking, including wine. So we look forward for the 10. Yes, among the benefits that this group will render, one is the huge problem of unemployment. Two, the products that Murang'a people produce, whether, let's say, meat, will now get more value and more premium. The farmers will earn more. You have heard one company called Kenagro who wants to value add sunflower, which is grown in the lower region of Murang'a. If KTDA comes, they will add more value to tea from the people who are from up that region. And also direct employment. Already Ashlands, who are already there, they have already employed 700 people already. And so we are looking forward for a brighter future. What we are intending to do is to bring value addition in agricultural products. So what we are going to do, we are going to process seeds. We are going to have a processing line for certified seed here at the industrial park. We are also going to have a factory for making the animal feeds additives, and we are also going to have a factory for formulating products that we use in protecting our crops. So what we are going to do here is to come and support the farmer from Murang'a, and also as we sell to them their input, we are going to buy the output, their produce that we need to process our product. As you know, agriculture is labor intensive. You cannot talk of agriculture without talking about labor. So the simplest way to solve the issue of the jobs is starting in agriculture. Agriculture will absorb a lot of people if we invest properly. Like now, if you talk of the seeds, we start with the researching of the seeds. We go to the production of the seeds. We go to the processing of the seeds. We go then again to the farming, the actual farming where you plant those seeds. So the issue of the labor, if we invest properly in agriculture, will be a foregone thing. For now, what we are doing now is just selling raw pork or raw beef. But what we want to do is to start value addition in our new yard there. And from there, maybe we are going to be able to increase more slaughtering and increase more intake of our animals. Then from the increase of many animals, maybe tutakuwa na tunaandika watu wengi, tunaajiri watu wengi kwa hiyo kiwanda. Almost 600 to 1,000 people wana benefit directly and indirectly kutoka kwa hiyo kichinjio. Kwa hivyo tena tunashukuru hii county government kwa kufacilitate hii mambo, na tuna hope tukienda kule maybe in few months, maybe in 6 months we'll be running 8 to 10 tons a day of both beef and pork and goats. Those are goats and sheep. And 8 to 10 tons, maybe if we do value addition, we maybe increase to about 15 to 20 tons maybe in a day. That means growing our economy. If you are doing like 10 tons on average of
400 per kg. Those are meaning that's 4 million load, circulating in that Kabati only, in that one slaughterhouse. 4 million sharing. You may be on average of beef, the price of a beef and the price of pork, maybe it's 400. Then you are doing like 10 tons a day. Those are 4 million circulating in one slaughterhouse, just in a day. Chinga kyomolero oberiko gosaba chiyomba chyoburara ase chiskuru gete omu county commissioner bwe county ya Laikipia Duncan Muyesu nigaruro kubore gochiase abayebori banyare kubwaterana na aborokia mone serikali yonzi erikwene kibuna chimbo chia bana nko bachire chingiya chia magenderero yankyo aya nigo agwikirana chinga ki ebikorwa ebyo kurwase aborokyo byawo nchokere na inde kobo musigo murito gochiase omwebori ase Muyesu atebreti bari gochigwanchirana osego chigwanchira abana siasa ase skuru abo bagotumeka chiskuru kwerigeria chikura. All the schools within the county are safe and we shall not entertain, I repeat, we shall not entertain strangers within the schools, particularly aspiring politicians, to use school as a podium for political mobilization. Kama unatafuta kura, tafuta huko nje. Kwa shule ni mahali pa kusoma. We want to mold our students into responsible citizens. I want to remind all of us that this is AGM, an umbrella which carries the Thanksgiving, prize giving. And in such an occasion, we always give the feedback to our parents. One of the feedback, or one of the areas where we give feedback, is your role, where you played for us to succeed. For me, I'm a happy leader in this school because you parents, you really supported us. Last year, the parents of Form 4, alongside you, you really supported us to achieve the projects which we had placed ahead of us. One of the projects was good results. The A, the A minus, the B plus, and transiting all the students to the next level. We registered 477 candidates. And out of those, 448 managed to get C plus and above. That was almost 94% transition. A clap for all of us. That's great. That's feedback. This year, we have registered 476 candidates. 476 candidates. They are our project, the first project, and we want to transition all of them to the next level. Allow me to briefly address the issue of student discipline and the recent arrest in schools across the country. Schools are centers of learning, character formation, and innovation. Any form of unrest disrupts learning, destroys valuable resources, and affects the future of learners. Discipline remains the foundation of academic excellence and personal success. I therefore urge our learners to embrace dialogue, responsibility, and respect for school rules. Whenever challenges arise, let us seek solutions through peaceful and constructive engagement rather than disruptive actions. I also encourage school teachers, school leaders, parents, and students to maintain open communication channels and work together to address concerns before they escalate. As the saying goes, discipline is the bridge between goals and accomplishment. Let us all play our part in creating a safe, peaceful, and conducive environment where every learner can thrive and achieve full potential.
ase orobote rwabene nigo tugusangana bagaka bakoro au bagotwerera igoro yokugania kuraroro omotembe kugendera gutumikwa kugaya nebina au korega no munyakero gubwekiombe kia Mwanyagetinge Heritage Council sa George Nyakundi ni gaere igoro ya matongo atatu ayu arenge gutumikwa kare na bakoro kugayana ebina ritongo ryo swenta eria makiaya rikoro kugembo ritongo rya mangara boigo riria lya gesima na kubwatikana no gocha kwebigambero byekerero nigebine binge bikwere kinga kinyinge kugayanwa nigononya nabo ekatiba yanchirete okwiranirirwa kubugaya niegenta bagaka wairire okoboko ose bairo okoboko eri gukora ebina genkyo ine nomanyete bunabukare nigo mugusi yabwatenchira yokugaya nebina wetero gutumia omotembe asama tonga atatu ayo arengeri itongo rya usweta eryo rimanyekante amakia ya buno gembo ritongo rya manga nabo igo riria rya gesima ekoti yari gucha nende gesima ende manga nabo igo kirera buogo rio kumete isano ne mane ngondi yegetumbe nabo igo nkibuna manyeta ya ne cyanga aya nakira soroboti rwabene eikeiga nigo tugusangana bagaka bakoro abo bagotwerera igoro ryo kuganya kurarro umutembe kuganira gutume kwa kugaya nebina amakiaya rero nabo twacha ase ekoti enkoro yogembo kare twabwate chikoti isato eyarenge koro kwa litongo lyogembo litongo lya gesima ne litongo lya manga twachire twanyorera bagaka bamintoga bagaka bisora kabisa bamanyeta mangana arenge gakurukare gase omuchito bwogembo mbatwerere nakikoti yansete ngiyare kugamba bina kibainyorete tware kugambira rende kurukare na esoko egwo bosibore bogwanse bina byekigambero egekoro mbanyanjerane gosene tokogendera negesongo korengana no menyakirogo bwekyombe kyabagaka ba Mwanyagetinge Heritage Council sa George Nyakundi nigaida irigoro ya matongaya na kubwatikana no gocha kwebigambero byekerero nigebine binge bikoira chinga kichinyinge nigo nonya nabo ekatiba yancheranete okoiranirwa kubugaya ni wetera amangana iga unayo motembe ntuna sweta lero no torega asset quarters omochiomo nene wabasweta oyokoro kuogembo no twacha korigereria amangana yegekoro gyeito amangana yokugayana tikoti karentu abwate tikoti ange isato gusiengima tiare kugayana amangana yebina biribya bya abantu bomogusi ekero bari kugayana ebine ebimbyeretwe bikairuna serikali toganza chikoti chekerero lakini ekatiba yaito ya 2010 section 159 2C yaire abagaka nabangina egekoro kyabo keirane bagayana amangana yebina biria bitali binene ebina biri byegenka nebina biria bitali kochikonereria ekatiba yaito korengana no mugaka kebabentabo omwange nigakunyera buno motembo konya tukugaya nekina asimumuro mwabate metakundire ngombe yoboko bwa kwete asibagetwa somo tembo yo na kwira kugayana na asinchirenkia egisambo wekiya umuro mtubwe utatamoke igari kurukuoru nasoge mwisi kumwaba gasoka oboko bogakwa akataka kwira ni kyombe akachore ngombe yemo enene akayiruke yaye akaleta kirikyo cyaye tujonzi ngombe nene akayiruke yaye iga kotinia iga ugembo akatemo uri otebe ngombe bamtune yane na moete lero otange ne yane ngurete igo cyabwatitu cyaje kamenya bwateganya nabo igo no motembe bakagenda manyine cyomba akabwata motembe ase ngombe iri bakwamerere noyo utagetabe yaye akabwata motembe nyandiri kwamanya buyonga sere kanga wakubi bakamererani umumuro yakayegwa uyu nyabodimu akarunera ogoika buyonge nkobeka mwaka karutasi itukeri eri uri nengombe iyo temoiteti bagaka barengo bakaminyuka nekindege
ngenjeria kare bakamubugiri bingeri agacha moyo akagenda n'eng'ombe yawe pakaka mambi yawe akayekobera omonyene igacha boja asinkwa nayo mwaka Daniel Changa nabo igoke babentabo nigo bakwerra na goteba buno motembe nigo begechokorierwa eira na gokora okwamerrania omotembo oyo mbora igo begetukorierwa eira igo bare ko babuna no koriera rikiko una bakoro bakare bare gotebanga onya abantu mokokora emirimo nko amerani muri reto motembo oyo no rosiaga mubekense mutambuke boneye ebabuna nemuma ama ene mgo gutambuka motembo no rosiaga ayo mochio chire nyakaribira igo bono nga motembo oyo okabe kubuna nigo okorerwa buna neire kengwansonga onde moko amererania moche iga mwesansore mbiyambaro murie ira mokwane gentugeria kiare ngoro moko amererania onyenkerie kiane buone ndinkore onyekere kiao na inche boyo abantu banyuriere ira matembe na no na ndo reko bachuo bokano ori bwakare bare kote motembo ori ore kotengia abantu mabina ne kinyange omotembe ne chachi yare kotokonya no rona batebia ngore ko bachua makano ari are gokora kinyangi omotembe no rogo simuru agorosigu kamoko na gotenga no ro urenge ira yigikuru okoreta abantu amo na kio kobekeru no mochachinga chachi tokonye bono baiko bono bune bitabu byacha bikarusio motembo ugatigera semo bono mochachi otigeirwo yogabwa mariko osinyire kuna cheki na ko mwaka 70 osinyire omotembe no rorengo mochachi umukuru oyina tware kuruka mu matembo yo ndaro ringo buya kene asoko ganye kugaya ni bida by'ukwamirani byo muriania ibona nanyamakia ya emetembe ya chakire kubuturwa na gusira nigo bono abagaka bo bairoko boko okwiranirwa kubagayani obugwetero motembe na kuboria emetembe tiyo kogechwa ekina napokera iri miaka na 5 karenya kabeirigo obwangu bune yaso akotini ngakieria bakoroni kiara ekindi kiagendera ase gusi yaito emetembe yagechirwe emete yarenge mesasa emete yengenjo kabisa ingoto yons pia elde yagechiru nabamura batamayeti emete yuninki yabwate so egesaku kyomo gusi lakini nero bono igeri etigarite na buno mugaka kwana emetembe yasokire gwetera abantu buna inje no motembe bono nabande bali baojikwegerereke gusi bakoleta abagaka amo bachi gosonsora amangana alia atutukanire nainde amangana ara masinini awakubuneke biriti omorero bwate ensengima amangana ayunata keirari miguna abagaka abana bono emetembe tigarete nainde ntogendrete kobarikia gusi engima kuripotiria Ensoko TV kure county ya Kisii Chepethuel Machin. Mbiyamano mwanchumu rigereria soko chore Ensoko TV oboroso bwo mugusie mambia yabono nabwe kubwati omurubiri oyega bwetorubini chingaki omurubiri okoretu gochasora mune university ya Tangaza saba kumanya iguru yemirubiri au babwate asensemo ya masomo kurwa aso omurubiri o doctoro usasa manganalia PhD babwate amaigerio a PhD in social transformation was doctoral of philosophy in information systems and knowledge boigo babwate mirubiri ase area ya masters una maana masters of arts in African studies, masters of arts in philosophy boigo amangana postgraduate diploma na boigo asense area ya bachelor's degree una maana bachelor of theology, bachelor of commerce, bachelor of science in agriculture with IT boigo asense ya diploma kosinchira buchinge buna diploma and certificate asense ya accountability ICT education na boigo asense ya chikosi usibakura magere asemenwa unawono omono bwege songo ege French ege Germany amo nemenwende emenge eriko baikera naboko bakira ICM wetra senamba eyoroche asetibi yago gabo emambia yabono eyere 0722
204724 gose obakire chire chikubwati gose barikere yuko wetera agochia email ya inquiries@tangaza.ac.ke gose batare austarre ase website yabo ya www.tangaza.ac.ke erikwe manya mange ore university ya Tangaza sengencho abuno ganirie koba erikonyora amwegerio nabo igochise michiago ase bono nigo tukoragenda so mutumo komo gato kurana ntaso asensemeriende ye chikosori mambia bono amanga bereka korekana asesemo ye chikosori asikurwa asesemo ya World Cup amo ne chinsemo chinde chinyinge toskare ne TV yago kwera nande na mange Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Obulimira bwesiro yobunda bwense Kolere tali nchirende onsura krobulimi obiyoke Enyoreri bagalia bene Kwaegwa megelio chisemi Nobo semia egrio bulimi bwekerero Nechikolinga Asobolimi bochete skuru nobo tigi bokumerwa mache Tebone ngombe bune yengiya Gale konyana eyini simbegete ndera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyira nganya we kwama buya Beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobo tugi ekeroture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi nobo tugi ime Yensoko TV oboroso bwumugusi Mwanchu muligereri Nensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balyagusi aiga no mugusi yakwa yulibaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki Mwanchu muligereri Nensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kwa batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinsemo bune chia Nakuru Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyara kwa bako igwegwa na nemo nontonyara kwa batoko so asichinsemo Childoret no mugusi ora asichinsemo Childoret nera nyara kwa bako igwegwa Mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba na chinsemo chia Molo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi ora mugusi anyara kwa bako igwegwa asenjera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakwigwa asenjera enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta seni Soko TV no botochi kwa batokora eke korugeito tonyara kwa batoge kora asenjera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara kwa batogo korareria okorari kwa nyagosira asenjera bwenerete Soko TV oboroso bumugusi Ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana mayani go agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo kumanya ayarabe gagwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane Eye Nensoko TV oboroso bumugusi Brendo Mwanchu mwerigere chida ikamera ngena na isano na isatugo yani gose asese mwene niko menebere choka cha tigere chirege chinse isano cha bono mambia so murobere bweto robine seri tukeriga ya Jumatatu na bono niko tokoso asense mwende yoko ligere ya yara sensemo erie chikosori emambia ya bono karibu tasanga subwamu wetera senchero yo mutandao sense media ya YouTube na boigo sense ya Facebook Soko TV namba ya mawasiliano ase ujumbe ya genye ngene gere notisa no na ibere isano na isato isano na isato sano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isato
karibu tusanga sobwa memambia yabono na kirebya asense moyende agukwanie mambia yega erio tuchake gusanga sobwa mo nabo gukwanira ayabwatikene ne chigosori ase obwagara. Karibu sana Frank. Asante sana muraria soko ngarigania ase getaseni gian soko nandi ritukoria rero tuchiko yakwanira yabirega gukorekana ase ebiti aso mupira amona ntajinde gosoli chinde chabere chikokorekana bana. Karibu sana mambia bono enga kitogo chaka and of course nturi chaka kura sense media yo mupira no kurarigeria sense mo eliende asamangana abwatika ina aliagendere tagendere to trenda ase weekend yeiga and of course rende na gosori entu watamangana ali chinku ndigo se boxing entu bwate oyo mubakora of course na content creator na comedian ibinte bigo byonsi pyo kurukuna nere oga obina na rubiri aliege ntu kurukuna ne boxing match kurukuna na furugu na ruche oyo kurukuna nere Geoffrey Musirio karagote bana bono umungwano yo chakira gusari egosori yeiga ya boxing na boigo oyerusiria ya sega ni rikopa gosoboroso bwa yakorana bwa chakira gusira of Albert of course abange asokurane kwa bagate bakari kumwiranira na gendoro sie yago na torole na ki no nyare korobiri because ntumaete expense gyo korobiria gosoria engabuneria na bona igo no maboria mange agochera na ekerokeria e comedian use content creator gochana nere gochaka kwariga nchigosoria chiga chia boxing osekosori ende yonsi nabo igontu puma ya expense yabese gutume kwagalia kuri sponsors partners abasanya pana pale akerokulire gosori yinigo yabwate abantu emeron gibre na batano na batato ase abasani bari bamino gali babarbo inkwaro chikikia baberete goche babo gashagwa amona babo feel and all of that ekeroto ya gosori yega ya boxing so far so good okorana boxing nigo ya chakire kwebwe imeyense mbone karego mbono bakareko yegorora lakini bono nigikareko gorora kurwa se industry ere ngago nego na ne obisi ire kaniri gokora ya igonsi ntrarora gikumukike tamu kiro kende gionsi. I think kerogote makurigereria Oga Obina amonechi ninjira ko organize boxing yeye na bego korokinga ministry kosase ministry ya serikali gietenenderete chigosori nira ire nchira geta sengenjo konyoranga chigosori nchire itaetiri bagali nene konyoranga boxing is one of those games echichibwenete kwa gwali baga sengenjo ababago chikora mbaro lakini bono go konyoranga mbali konyora any sponsorship kose any support from the government konyoranga abagosori ababange mbali guchigotwara mbali guchibatwara interest yeliyo kutaka kogenderera ne gosori lakini bona kyo konyoranga Obina kera sport ilio maito Obina times no mwana na bongo muruka bono mwana biashara anyakare yeah actually because whatever is doing there birine biashara sengenjo is gaining a lot so erekera go organize chi events bunejia aim ya yenene linga inkia go soi by the end of this event and ekerbone konyarekananga Obina gwesona nigo iko nkoraringa influence nero nige mwene bwate na nabafuasi pakane tiko nyerigereria lakini gogo chikwanyaranga essence ngenjo tu serikali bwate chi policies anane sajinde chitarigo favor game chinde konyoranga chige muchinde chebiru bunecho lakini chige mwechi nechiro nande njibwate obufuasi obonene amuno ena abago chikora lakini bono gogo chikorigereria serikali na policies ebwate nchiri go favor such kind of games konyoranga abuya chire ko be challenge. So Obina umuchando ngorenga nkwanere maybe ekikwa kwanera musiria kwanete at times iso kunyora bune eri abete vurugu part 1 eri arenge ya majembe amona mbavu destroyer abantu abange mbare safety concern singa it was scripted it wasn't fair and no nyembono no ene yisi kuligereria nabo kuligereria ibintu binga bune bimbiro okonyoranga egemu ekiguchikokorwa nyumetaraika ngonyoruri bwato mu oyo mo ase bali baguchikochia ase gemu eye okonyoru gainiri femiti sana ngande bono konsechindo apaka nonye na abafuasi baye hope singa egenteke paka nchiko etana kiroki but at the end of the day kwanyoranga tali taeteti kose yachie suigaiga kwanyora sechinda alia sabantu babikirete kose ni chibesa chiaya
that is why I think bago claim ringa ebinte bino egosori eno nyege koba organized tiri koba. And of course at the end of the day okuwekeza koro kuwika abantu babekere kibesa asingincho na muntu naragosira na ndandu batete koro sibese ne kikonyora nyoni chi company gitokonyora chikoretwe emigwate una bono egosori yetarachaka koreke neke. Yeah, kero kuligere libono na kiki nago tengi bine biasara asinginche kero konyora nga chigemu chingonyora sponsors imparo bagweswanani betting companies chi group gete chieswanania chiaba ngana chijire in partnership bona kero konyore komaite company enero ne faide ga nitkoros company enero sa chinde na bera ga niko tali sa chinda actually that is the point ni ga nitkoros ye faida na kere kuligereria mbora mpabwate system yabo ga ali baranga uyo bekeiru na uyo sa chinde abantu abange bamubekeire ngana ero guchikubwa na insajinda ise kubwa company na bera agenda asara igono na babago batani obugwibori igono goswana ne gosori no goswana ne gosori bate yaba gosori bali bono inuko moko genda galia chiesa iga uyabwe egerende kero muntanyo ragashia kae I think that is what normally happens. Ekero tukwoligereria chi legend gosi bari babire bako gosori ase gosori yega ya boxing ase kigetambe mono ntubwate urugo na Robert Wangila niga manyekaine ase umwaka bwelfu ya muchimia isano na isa umwaka bwelfu ya muchimia kianda 53 na isato ntubwate ya muru kwa Philip Waruinge a 3-time Olympian buneka ketuko kwanira kuruime yes ntubwate Steven Muchoki one of the Kenyas tukorate abana bari bakore tubiye sana mwaka welfare ya muchimye kyane 50 na ebere na isano na isato tubwate Conjestina Chinga umanyikaine sana umusubati obwatu bumanyobo nene mono gwika umwaka tutu guchakira umwaka wechilifu ibere gotira and of course ntuchukoligereria na gwikira boni gabono ngai bachite bakagenda gochia onyere Conjestina Chinga engake mo Mike Mbubi Sonko na achumubwatira koboko na afya yae konye ya chakere kobembe gocha ntubwate Elizabeth Adiego nere oinoyo montu watu kuna ne Robert Okaka ntubwate Boniface Magunde alafu ntubwate Silas Onyango amona abande gocha alafu nari naruche umusubati narulengali nero gosoretie ukoro kwa Samsas Elliot ngolirende samwani arike gento kenga bunikyo guchinde kolire alafu nchyo kumanyumwa nchyo mulire mambia yabona lakini akero kolire ya abaige barabera industry buno musubati Conjestina Ching togonte bina ogotire gusi wikire myake libona taganire gosoria yega lakini nturgo chitwa barora se engakinga buneye gabono egosoria yega labda egani ero lakini nturko barora bo pago participate goche I think what those legends were very bago participate se game ye babwenderete ko bana barubu bausishwa ase kero konyora chi event bune chi ko organized na lia actually era chikoba ne era tuwaro mumuso asingenche kero konyora gosori yengo korekana konyora na bali bara bete bakoyekora na barabu mpare initiated in one way or another na bokonyora ngo tuwarire impact abantu nabaligeri okay uligereri nonye nuyo sachindo utarachi goswa kusoyo ganeti gutwara interest yo guchigoso ase game bunechi ekero kuligereria nkora araligerio kwanza from the legends who have been there how has been their life bugima bwabo nonye ba korete chigoso liechi ngakiba bere ba go fair on gocha kono ekero konyora nga abagosori bunaba bakogenda bebwa at times na beta encourage umuntu agani gukora chigoso bunechi asingenjo umuntu amanyita at the end of the day ni changende na chinde na bonda aende ngumie gali na nditinyore ni support no from the government na igo na lino ene talent ya ndrani so na bego ikayaba konguchinsa chinde igo bono nebwenerete serikali tuare strategy chingia chugutaka kuligereria abagosori aba keroba kuranire kurugeti igaiga nga kyubuge mwabo bogenderete isiko gali that is why kwa roji the other time no nya Conjestina oyo Conjestina has been a famous lady for a very long time. Lakini bona kero guikeranga nga okoba famous ekerore active. Lakini gogocha koba na kwarule getia gwachire isiko ikona likwebwa. Ngwa rocho na nubugima bwa embo igete boka konga sana afya ya kabembe paka no pake kero the former Nairobi governor Mike Songa gocha gweswanania
na inde tani na serikali teyo iganiri gocha komokonya ya abono no konyoranga serikali naro nguchiri atua anene mone ministry ye chigosori ne rubwate oboremeru mbororo rasingi nchekero konyoranga serikali tiri kuchyaligiriria abantu nandi tukukwana nga nenseme ya boxing yoka usikurigiriria mpaka no ena abaminyoki abakyumupira abanki bali tumonyete barabiro the legends bali barabiro aseke kegetambe actually saiga no so kubuli kuno ena asibali tumanyeti their lifestyle buna bamenyete babwate rieta in the society but in reality rieta libono ndiri gocharia bakonya nandekero kuligira ugima bwahe ni gobore obugima amigegete sana na oinoro muchando gochoba ubwate rieta lakini rieta libono ndiri gokonya ndiri konyara gukorage ndiri gukorage asinge ncho yechi policy chimbe onya ndiri serikali ibwate chi eco-organizinga after bono gwa kora ndiri kurugeti ya bono is you are one of the legends ekosori yeye ne bwate officials bali babonete kujitenenera ai nubwate know how ngaki ekosori yeye bwanete gokorekana nki egosori yeye gwentil bona abantu buna aba nabo bwenete kubekwa bisi yakera bakoraki bakaidi no embali mali tokorega baorganize no events buneji lakini bona kero konyora ng'aliri kwa kora kurugeti kwagenda kwebupi nabikunyarikana paka abandi bakana n'ubugima basiria tutari kumanya igo bona nabeko be challenge serikali ni bwenete kurigiriria abo sana ainaro mwanchu muri tonyo kwanire mambia bona na mono ase gosori yiga ye chinkundi and of course ntu bwate gosori ende timaiti aino matu gosori onde bwansi ase gosori ya taekwondo mata ntu bwate gosori ya taekwondo imeyense lakini echini gatie chigosori chirekero kurigereria nchiro lakini bantu mama etiko se nchirororo actually no mate nyone noyo taekwondo gose team kyo mate ya taekwondo tinda go tenga nimbwate guko yobwate limono tinda tuara interest yo kubwate taekwondo mono lakini ngo yunde nganero but I have no interest in that asingi chiko sore tubwate ne chinge tubwate volleyball tubwate handball paka handball ne karoro ne handball ne roro lakini bone chinchiri anene mono sina karori cha kabire mono chi games cha high school bono kurwa buna ande go chaigura these higher levels abego ikakwanyora nandi chasirire asinge njoba go soli mbale na manyete bagakire nonye handball go ze volleyball very smart tibono gocha kuikera gocha national team gocha yabe challenge sana pakanto bwate go sori ende ya skating nkwa romo ngwano lia okora skating yani yakwenda China ogenda Egypt lakini nigakwe koba nebesa kurwase umubukoe ogenda obwa onyore medal nonyino kwariga niwa seketigi echindege nkwarochi paka eriko mondi bagoche kwariga daki bono asia ikire bono engane yega bono ya etereiria tiatogana tuchiko mwarigania iyo ine bego korokinge challenge nero ase ministry echigosori e challenge nero enene paka bakanye bagachaga kumuchangira nakio konyorera baka nonye na ba athletes okonyora omonto no mo Kenya batio uri okuminyokera Uganda onganya kuna the other day mwarocho musubati oyo mokambo minyokerete nseli ne nkurende kieli bono ya lenki sembarin akabwe gold medal iya bwenderete gocha Kenya lakini onganyiro jiro insenero ro ya rire ne kewankira agaiga kewangiroro lakini bona singe serikali yete maiti kutumike biyegwebi muinandu na botora nyali kubitumeka no go change your citizenship mapema and then wende kurwabona kwabo mwana inchi bwenseje kwanza ku participate yoro usikulire aba bange sana anene mono buna kuru Kenya mbachenje ti uraia yabo iye gukoro kinga anene mono sajinde serikali yeteri go sponsor talents chinga buneji mwancho muligeria gotigana ne chigosori echibona kera togoswa sensemo yo mupira gwenkoyo nigo togochaka ne timu y'abasubati emambia ya bono ase timu y'abasubati ya under 17 ntubwate under 17 women's championship aso mwako yego bwechile fubera 2025 na rimwe abona togochaka ne mambia ya bono abwo ase timu ya Kenya yabetike gwikorwa chigori sato asebosa na etimu yega of course ngocha turaroro no tokora chakira gabwe mambia yabono ewe kiru chiko lisato na ando inyore timu yega nere litwarore gwaka abantu paka 16 egacha kurwabo yande yachitega ake yende gocha lakini tiaturara chakira se egosori yega yarenge yeri tukulie goro abu asiabetike gwikuru chigoli isato asebosa ne timu ya Uganda timu ya Harambee Starlets y'abasubati ya actually be miaka 17
yara birege gukora buya lakini rende totebe nga ni bahati yaikukua kwao. Actually kine kiegento turakwana singenjo uinyore the previous week mba kolrete mba agete timu ya Somalia chigoli nyingi sana paka chigoli paka gemwerie kaere chinsa chitaraika bakateba tualeme Chabere chinyinge mo. Chabere chinyinge gemwerie ari gocha kwa gutime nabo cyari kocha konyarwe kana ne chigoli 20. Igo bono ntoko banda rating. And of course mba agete Somalia na ari chigoli sana nemo. Ese round yintangani sana ne round yakabena riba chikubunga 10 sana nemo. Igo bono na yo koro kinge itali timu erembe. Actually at times no ena eli tukondiro goika lero eye bagete ise 16 ne timu ya Sudan. Ya Sudan ya ringe Somalia ro nigo ya nyora isano nemo. Igo bono ne timu egwate record yuko perform buya. Talinga gose ne timu etali buya. Actually it was bad day in office. Chitine ginda kwana sengenje. Ine timu tonarite gokori buya. Talinga gose ne gwate record yuko gokora bobe to chitotebenga ne naro yabo. No. It was just a bad day in the office. Bwana lakini rende italinga no moyo still na botoko ba encouraginga bati chigoli sato ni chinga nya bagwake timu ende baka chigoli komina. Igo bono isateji tigebenga ne wake up call parolenga yama mochare ba change ba beki strategy chire chingia and then timu na beko kolibia. So far timu mbiere tingo tanga mbobere. Akuno goteri gotura tena ni go batere. Ni go batere tia sengencho. No ena enga kikwalingi sukuru ali na bonsa jinde kwale okora matemuga kwanyora leo ndiye lyangire iko talingi kwabo muliri lakini no mungaini ole lakini maybe igentu kili kwasomete na kigetajite iko bono ntoko bandari tetenga munga bachakire go perform bobe no ko bawo moyo egere nandi next time watie zaidi wafanye vizuri they can do better, they are a good team. Na ekera tugutigara senseme yo yechigosori chigatia basubati and of course ntochukulira mangana bwatikene ne lichiko badaye ntupwate korukwa na 2026 African Cup of Nations onyore timu ya Harambee Starlets by the way yabatiko qualify asengentukeria kerekienge nchomono no kumanyana ase timu ya Kenya ya Harambee Starlets ekera tukwanira 2026 Women's African Cup of Nations. Timu ya basubati ya Kenya nigo yabekirwe ase group yerega igakero kolire group yega Franka aiga bono no amangana akalena ntoje twetio muliroga ekero kolireria group yega nigebwate of course egosori yega onyore nigo chigosori chiganirgo chaka gokorekana egosori ntangani ya Kenya nigikali tariki ya 25 nemo mutinyo gatano na kabere umwako yega bwechirifu 25 na arimo ekero kolire group tolegaiga nigo korana Morocco noere ine rego sori kali ntangani Morocco amo na Kenya ya kabere Senegal amo na Kenya ya gatatu Kenya amo na Algeria ye kurukuna nero group A abuno bono tobekire nabo igo wenyore ase group A yiganaro ekero kolire wego ntubwate timu ya Nigeria noere alafu ya Morocco goche chinengo chirigire tole lakini naso kurarigeria ase tukabekirega ine ntostotobwe ne team ye Morocco ye Nigeria ye Senegal ntostwetio mulero Morocco, Nigeria, Senegal etiba mamo ne timu ya Harambee Starlets yes eibono tokoroka national team. So far I can say nonyes Harambee Starlets national team no embara babiri ba korabuja. Isukuligeria mukochi obo Belden Odemba. Obiro mukochi omuya se timu chiri abere ba coach. Egasi ya eningia. Ego ntokuligeria marieta ya atuo boinga Nigeria, Morocco, siji what. I think chitimu chabere nsa chinde chikogosa gose chabere chikogosa mono sa tusokutume konye ne riete litokutumeka kurwa se umupira se rogongo rwa Africa anene mono chitimu chabasacha na chinda atebe chirabe chikogosa ake lakini sense moya basubati amon experience kelimanyete omo coach Belden Ademba bwate tingo ba underrate Harambee Starlets. I'm sure they can do better. Because no Kenya we have talents. It's only that talents is required
opportunity egere chiabo exposed but I think Harambee Starlets can do better in that group. Yeah, as a group we itindo chinga team nere abwira chikoya kwa samono. Asing yaliko banense moya basachero na banda tebe hapo kuna 50-50. Lakini asense moya basubati nje nimba minerate. Yeah, I know they can do better. Now, actually for the first time they are the first women team who qualify kuchia AFCON. Na ina basubaba sacha mbara colleague. So ntuku bandare they have done better. Igo ndoko tangamba koligobe. Aso koligeria chi group echiga igo group entangani kwa group A nigebwata Algeria ntwate timu ya basubati yensi ya Morocco, Senegal na Kenya. Igo yu group A Algeria, Morocco, Senegal na Kenya. Group area ba nigebwate South Africa, Ivory Coast, Tanzania, Burkina Faso. Timu group area C nigebwate Nigeria, egatwara Zambia, egatwara Egypt, nabo igo egatwara Malawi. Group area D nigebwate Ghana, egatwara Cameroon, egatwara Mali, amo na Cape Verde. Chinse nchirega iga ibere chenge ncho sana kero koligere franka abono no libolire na ki na kibaka ya begete na kibaka gigete chigosori chiabo na boigo na ali ya gendere tokor kana sinse chekero koligere nsentangani nensi ya Egypt no maitensi ya Egypt tianya komisa koba ebena na yakombe ki African oroche na boni ya World Cup of course ngocha tororo kwa roche kuna yasogetia matoke arama ya na boigo timu endere ga igane timu ekorokona nero Cape Verde nkwaye roche nero no World Cup na asense menyiga yaba subati na hinde no are no erege gase 2026 African Women World Cup yiga kombe kiga of course timu chinenchiro roche Senegal ntubwate ya Algeria goche lakini chinse ibere yenense ya Egypt na boigo ense ya Cape Verde nkike pakare ko korana timu yaba sacha nigere strong timu yaba subati nero nigebwate chinguru na nero nguparticipatiere telekomisa ase chigosori chingabone chiga lakini asense ya Kenya gokwerana nigoche kwanyorana omugano nigoro mongao. I think chiserikali chinse chibere again tonkere realize on sporting activities and mona so mupira asenge njusi koligerelie timu buna Cape Verde ine nsema etebwata population igetenge sana isoko ya compare population yenseria isoko taba na bera isoko lengane population ya Nairobi asenge njo abantu bahali nabake iko tali inse turatebe nga ebwate maybe a lot of resources chira me chiko yokonya ne lianga no sport opportunity yoko koraki yoko bakinia na once kwa sport opportunity yeye opportunity nere ko bakonya na ko build na ene lieta bono sai go isikuli liense buna Cape Verde yako ine timu enge lakini ya pia ile mpaka ili World Cup ense ya Cape Verde toko kwanero mwancho moligeria igwa engendongere kwa kwana nense erenke sana no manyete obuagare bwense ya Cape Verde nigere 4000 km square ense ya Cape Verde alafu nigebwato obonge bw'abantu 500,000 enere population igoko barete ko ruwe county entangani ose ward yeli entangani kenyoreke tangani poke kenyoruke rikyo mwali abantu bonsi pipara sense ya Cape Verde nigo bare 500,000 na boigo obonene wensi nigo bore 4,000 km square yani ekerense 500 ebwate population ya 500,000 omayete gusiyoka population yetonge lierochi gusiyoka gusiyo wote asai tulikire ti milioni yangenye iga igobona kanya gusiyo katole ti milioni yangenye igobona tuisoko tebe igoto tebe no nyankisi county yoka tuirane tukwanira ase income no kisi county yoka nerova nebwate nambe nene gwetani nonye ense ya Cape Verde inkisi county yoka igobona kanaga nsaga kesana lakini gagweto masaidi paka gachire kwa pie igorali as the top rankings chia World Cup asokero konyora ense bune ye kwa pia se ranking ya World Cup igona bego korokinga ni timu yetomete sana ase amangana yichigosoli noroche county ya Nyamira county ya Nyamira aso mwako weto mwako ringe bwechile fuibere 75 projection nigo yaringe population nigo yaringe 665,477 igobona ensi ya Cape Verde ekeruko lete ensi ya Cape Verde ne county ya Nyamira echirenga ine
Nandi kwanza kaunti ya Nyamirere nene kwense ya Cape Verde. Igotoro chinga eyenense tokoreta korengani naga county tu. Naga county. Igona bigo kworo kinga eyene serikali emanyete nkie gokora. Asa mangana yechi gosalia singe nje kero konyore population y'abantu 500,000 lakini rigora egwetoma ripaka World Cup then ingo kworo kiringa there is something that these other governments are not doing well. Abange bakora teba na usasense muyendi na labdensi ya Kenya nigere nene mono resources niko chire chinke igobona investment to chakorengani nseri ya Cape Verde ine nserenke yokiria ke babwate bagosanga amongi abantu abage ko bera rais ko bange meroberio kurwe wizara ya mucha se wizara ende hasense meire ndaro that is a lame excuse ikine excuse kere maleta singenjo serikali nkorosiere budget ne budget yeye ekereko kora allocations nkorora balinga chibese chitwa allocate ministry yeye nchibwenerete go support all the events and activities jire within this department. Igobona ntoko tanga ni resources chikete Kenya na chikogera insajinde chiko soli chitali ko korekana buya. No. Resources inchiroro it's only that thing uko misuse na kukore igoro. Na nene mono ukotaka obonche bolinga kinkora nyora kwanza tuli kuligelinga as a nation what are we gaining from this ukuligelinga nje personal link na nyora kiro muntu aise kubike interest yinga nere bweka nere utagete anyore turujinga ntoko konyeka ikibona na kigeto chandete lakini tuise kutokanga ndubwatie tabie iyo totebenga bono tikatutene namo to build a team where bonrete ko konyinse bono na intuito bika stubonrete koba. Actually na vera abegento kiamana na kingwanjira nene mono chigosoli chi athletics soma eri individual iritelinga you are just fighting you are fighting for your name talinga na ekero gwito mabona ekero kwa neririria ogwaita na igona likwa represent your nation lakini timu yende mupira eri urocheka netiko sena abanya bagosoli gwetani kominemo ntubwate officials igobona line timu tutebera atwara bantanga misini pama ikuru ku timu lakini asama minyoko naye bweka oseno mokochi obweka igobona nkutakire be kero gukora kindi yonsi bwito mumanyenga I'm doing this thing for my own benefit tiri gokoranga egere tugini twensi lakini isi kutoka no bwate no self motivated obwate birengere bianga I'm fighting for my nation. Then abuna otra ntoko nyora bintu bune bia corruption nini actually corruption nero ya satirikire gento yebona na ase yega kratogote aba 2026 African Cup of Nations asense mo yega yabasubati kwegure kiti mukire gabo chance ipikuru muchaka nona nabakinga kwerera gocha ngayo kubeka gocha esengi chigwa chigure kuri timu entangani ase group area A bwata Algeria, Morocco, Senegal, Kenya. Oche group B bwata South Africa, Ivory Coast, Tanzania, Burkina Faso. Group C Nigeria, Zambia, Egypt, Malawi. Group D Ghana, Cameroon, Mali, Cape Verde. Nchini Kongo kuna Kenya. Okay. Nchini Kongo tena na Harambee Starlets. Pakengoli. As a Kenyan citizen, of course we have to support our team. Nto wote anga ntuko ba na barabu ntuko mpaka netie support yeito. Lakini bona keroko chikuligirie support yeye kwanyora ansa chinde of course na botoko ba support ntubuna mashabiki kusebuna abananchi. Lakini iguraria mbabwate ebintu binya mbabwate enough support iko iragere pa kolibu yansa chinde buni birangale bitu biraga na kero chikuligirie ntubuna ikwanyora ngange ikoba asinge nchunto manyete Kenya nechi amangana yechi gosoli kero konyoranga binde mbiri koba na beko bi challenge niko nchikubwa nege ntonda aligiri ne team bune ya Egypt asinge ncho something serious is being done there tinko ba underrate mo na sama ama merania ya AFCON umwako gocha igonche kivyangu na bonda abae chinguru chinene nga na bubara chikoko libu ya saidi yebona
mwancho mulire aina togandira tukulire mambia ya bono enga kibora ya mase ya moto kunganya tuswe ase egekombe kia FIFA World Cup mwaka bwe 2025 narimo abwo astu chiko chaka kolina wekera boniga ne na timu chigendere tego kolia aso bwango mono nigo togo chaka ne group area A trachi chaka kolia nyone na matokeo na kiale group ya A wekera boniga eyo bwate timu ya Mexico, South Korea zeche na South Africa wekera boniga timu ya Mexico nereta ngaine ACTB yo South Korea kwati ne chi point isato Mexico nige bwata isano nemo zeche nero noerega bwe point ya mono South Africa tra kolibia ase World Cup ye ntuchikoliere lyabwo ase mambia ya bono group area ba nige bwata timu ya Canada, Switzerland ntubwata Qatar amo ne timu yega ya Bosnia nero noere igabwo tokogenda ase group ye group ende ya bwangu mwancho mulire group ya tuarenga se group ya Karenga ya ba tokagenda paka se group ya C ebwate Brazil, Morocco, Scotland na Haiti. Brazil wekeraboni ganere tanga na point inye, Morocco point ninye, Scotland na point isato, Haiti wekeraboni ga tebwate point ya mo igemineti ebwate point ya nigo chire 0 igemineti yaro already ere yarachire wekeraga bwigo na lichiete kasengencho. Brazil ekare 4, Morocco 4, Scotland 3, Haiti eronigere 0 and of course nero yaringe timu entangani gotumwanka tokana pakase group area D ebwata USA ni watch point isano nemo eyekuruka Australia point ni sato, Paraguay ni sato, Turkey nere tebwati point no nyane yemo group ya E German nere tanga na point isano nemo, Cote d'Ivoire point ni sato, Ecuador na yemo, Curacao point nero ne yemo igabwe group ya F asobwango Netherlands nigo ebwata point nya nere tanga ine ense ya Japan nige ebwata point nya alafu Sweden point ni sato, Tunisia tebwati point kwanza Tunisia nigo yekere tuna Japan ekakolerwe gentokelia nko chaturaro toligerelie na Egypt magayo konyorobo bwi and of course ngo kwandira turayo Egypt nige boni getangaine ne point nye, Iran point ni bere namba ibere, Belgium namba isato ne point ibere, New Zealand point ose point na ya mogabwo nigere namba nye group area H wekerboni ga Spain na retangaine ne point nye eyekurwa Uruguay nige bwate ibere Cape Verde ense tu arego kwanira point ni ibere alap Saudi Arabia point na ya mo igabwe group area I Norway nere tangana point isato, France ekabwati ne point isato, Senegal na Iraq wekerboniga babwati point nonya neya me group ya J ya sobwango Argentina nere tangana point isato, Australia point isato, Jordan na Algeria chikabwati yabwo undetai mbabwati point nonya neya mo group ya K ya second last Colombia nere tangana point isato, DRC Congo point neya mo, Portugal point neya mo, Uzbekistan tebwati point nonya neya mo group ya mwere ya L England nigo ebwate point isato nere tangaine, Ghana ikabe ya kabere point isato, Panama tebwate point na Croatia nero tebwate point ya nonya na neyemo igabwo abana tugokwanira boni gwikira boni abana tugokwana korengana ne table eyo abwo ase okurara make kwanza itokurata bana just a general comment igoro nechigosore chiga so fast twarule na stwekire nonya performance y'itimu chiga astwekire semo yago Frank. I think my general point World Cup negenderete buya. However the results that tokonyora guroro at times nererabe ere somewhat shocking. Asinge njitimu nchiro konyora tuaete libagali nenganchi chiko kolibuya. But still they are disappointing us. Igobono chitimu nchiro chiko kolibuya echiansa chinde tutakagerete nganchi kolibuya sama ameraniaya na chiripo igotu abegete nganchi kolibuya na chiro chinchiriko kolibuya igobono at times World Cup enebwate surprises of which nanya sachindo isokuligelia chitimu nchiro konyo chiakagere buna chikoro buna bono chitimu buna cha Brazil ligerelie timu buna South Africa sengencho South Africa koma ete yarabe ile sama amerania paka ya host the World Cup we igobono lakini saa igo isokuligere no erensa ali umuise kona go struggle igo nebwate at times ni tra kwanire mangana preparedness ko sepata prepared buya but trend from my point of view World Cup inaendelea vizuri. Yeah man.
tuguchagare timu entang'ani ase chigosori chia igoro echo chia igoro gaiga togotabera 7 hours ago egosori entang'ani ya Uruguay na Cape Verde egosori ni gata chigori ibere ase ibere ase timu ya Uruguay egori entang'ani ya nyansa tuchiraika 21 no mogosori pina kurwa Cape Verde kurwa gwigori ya kabere egacha ekanyonsiwa egori ya kabere Araujo alafu ya gatatu yokurukwa Kano Bio na boigo Varela edakika ya 50 no mo neyemo abuna sensemo ya Cape Verde korende asensemo ya Uruguay nero tetigareti magega nero ya nyansti chigori ga bwigo gasori ijo ekaera ibere ase ibere of course ntweka gukwandira sensemo iyo ase gasori ntracho kwandira ase obwagare mambia bono na gasori gati ya Spain amo na Saudi Arabia. Spain niyo yekerete Saudi Arabia kanyia kachigori nye asebosa abu ase kura sensemo ya Spain oyo nyonse tiyo kurukwa Yamal oyo ndo kurukwa Oyazabal amo na bande gocha of course Franklin ko bakwandira ale gabo igoro yakosori yega ya Spain amo na Saudi Arabia wekarwaniga Spain abagendera toko rubya sana nekirenga kiabekene no korana nigo bagani tikoirana alia sebagani erikoba korana ine ne chinyarikane bapogoliga kombe ekeiga kirokolire chinchira chigoli chiga cyari konyansiwa na ngyange chidaika 10 chidaika 71 chidaika 73 alafu ya dakika ya 50 especially ase chigoli sito chintangani na kiegoli konyansiwa chidakika 10 mukireta kego chidaika 71 mupira kokoseru nande chidaika dakika ya 73 nande goli ya gatatu na inde ya kiruime. Spain, I think Spain be bangete asama mirania na ndo isukurigerere na bagosoli bare ase timu ya Spain abagosoli trata babwate experience wisoko compare na bagosoli ba Saudi Arabia ase nginje isukurigerere na ni ligi ya Saudi Arabia ne ligi ya Spain na bego goteinga na bokumanye difference neroro ase nginjo ligi ya Spain ne league actually is one of the best leagues to what after EPL. Igobono Spain nere timu ye bangete. Nonyeni igo timu ya Saudi Arabia. Misokuligire nane nchira babungetu chigolieji. Na bigo koro kingo bore meombwale ngororo. Asenge ncheke rokonyoro kwa bungiru chigolibere in less than 5 minutes. Ono muntu maito gugushambulia bwangu agucha utarachikorengera utarachikoira ni your focus na ndo kubutoiri igo ne ina bigu korokinga Spain mbe bangete na ndemba maite kibachire tegeti gabo they never wanted any mistake eacha yabe yarenge maximum points and of which they managed but they played well na ndebo no actually kina kigendu ge expect rikuru asebali yewana na ase group enenere gana F mwancho molireria group ya F nigebwate timu ekurukwa na timu ya Netherlands, Japan, Sweden na Tunisia. Netherlands nigo yekerete Sweden ekanyaka chigoli sano aseyemo. Japan ikachikorra abande bakolira bo bas na barabo ekera Tunisia bakabaka inye aseyemo. And of course bono yego chikubwate Japan mbachikosori na Sweden na Tunisia mbachikomera na amo na Netherlands. Lakini ase group ya F chigoli chikari gotara sana because Netherlands wikaraboni yebwate chigoli renga isano na ibire, Japan chigoli isano nemo, Sweden chigoli isano nemo, Tunisia mogabwo ase chigoli difference chigo chego chekero keria okoligeria enere group ile kero koyerigeria ne group ye chigoli choka kiwaikerwa torwa kugoliamo no gwakubuna ebwenerete group ya by the group nere serious ikarogota makonyerigereri ne barwe bacho wande ka be bangete bajite ne chigoli ase ngenjo isukurigereri group ya nero yabungire chigoli chinyinge sana puno goikerwa gokonyororogete isano inye igobono group ne bwate nere serious nande gento patata itiko koraga magoso egosoli ne linga at times ibinto mbire to yetwaro kanga na bumugo points na kero ataire points yebono maite gento goche kyaba ko na ina bono troche senge chegoruri Netherlands uroche tagare point inya Japan yabwat point inya eye kwa Sweden ni isato game netina bado igomba bwato kwegera barabumba bwate ni yokobwa batirende ise konyareka ngamba mistake ne koreka ne point chigotae bona buchigoli no chigo chigokonya igobono
That is why the ensure ikero wikero mundu ai mubugi mwake chigori chinyinge asinge na chichira chigo konya baadaye. I think that is the criteria that this group ba jite ko realize, and from this result na bego gotenga mbabwate enini na kitoranyero mbabwate uwezo yo kubunga chigori. Igobona kero kwanyorire that opportunity ero yo kufunga chigori ahe chibunge asinge ncho baadaye na bochira chiku county. I think na re criteria chi group chi jite ko maybe chi coaches chi ba ligirere ti bakaranga ukubungika na bukubungika no kubunga na bukubunga. Igobona aibunga chigori una chisa chiro bunga chigori chijigo tokonya baadaye. Yebana ekero kere to kwalera sesemi yo ye chigori gwakwanire ngana getega buyere ere yenge nchumonona ekakere point chale nganire na be konyari kana bono bere bari ira sesemi ye chigori ngakiende nero konyorana morenga anti point chigori na chirecho ngechumwale nganire kurabona ngaitogochi because na bakonyara kelimo kagerete na aige mwale ngani bono tuyatuligererie ke mweka aya barenganeti mokoruga abo na mwande kende aya aige barenganeti ngaitoka mpaka tuache kwenyorana bono oyonere ubikiro namba yemo namba 2 namba 3 especially number 1 and 2 kere koronyora bagocha barengani nchirenga bune yiga karua se chigori karua se point 1 again ngere tokoroka alphabetical order at times na bira go place yesagiya kogero iso kuligereria bona bono iga turacha kana ni ligi ya Premier League lakini iso kuligereria timu sahihi tangaine igurali neri Arsenal asinge ncho yake alphabetical order singe ncho timu endete ya okuno gwetanganira gwetanganire naki no nyina no begeterende egerisari kya Arsenal, but that is the point na eno mutiotere gwe timu ya Arsenal, but that is the point no na iso kuligereria from the reality alphabetical order nga yego swera singe ncho bono ga egame ya Chelsea mubwinaga ni rikora rigwa lakini morenga ntichigoli mukarenga ni point bona alphabetical order nga yego chiraga bwase. Okay, that is one of ebintu biri bikoligerere gunare goteya nande ngocha narenga ase binde igobona talinga nona kwanira guka nakora alafu nebintu mbere tokoroka head to head maybe mwarachi esire nkarenga mwa umeranire ngoitiro yonde side yo yonde aya baligerere nebintu bunegativo. Okay, asama amerani aya who has committed many faults ama goso naralia side ebintu bune bino iba kuligereria yellow card ega no chigo chira ibine chira yellow card maybe enya kwa receive red cards, those are penalties anene mono sa chinde chirage robe placed in say yoyonde yebona bia mano mwancho muri chira kamerongo 3 neyemo asebono abuno tokorekira ase ensemiga intangani turaragada somotimoko umurobero yegani kokorete go cha Sorene University atangaza gwetera asemero birabwate korwase amangana alia doctoral programs alafu toswe asense moyende ya kabere ye chikosi chiria cha masters mbabwate merobiri ya masters boigo moyende ya gatatu ase bachelor's degree mbabwate merobiri ya degree au ntobwate diploma and certificate boigo kwena nabara maigerio ase meno korwa ege French togenda ige Germany ge Swahili amone merwende emenge vaikere wetrase kubakere simi wetrase namba chira TV ya gemambia ya bono gose obarikere liuko na boigo o tare website yabo ya www.tangaza.ac.ke asengencho abuno gane rikoba elio bwegendererie asensemo yago yechisemi asabono tiango tarasi birase chiduka kego. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucacirimo ugakweba ebetri uregene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe candika Automat Kenya Limited no tuligigiga asengenchao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia shinga kichonsi chibetiri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru
Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupa battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Nanu mwanchumu rigerere chida kemeronge 35 irituendere kwe manyamange ayara sensemo ye chigoso ra sida gachiri chinga chitigarete chire bosio ase chi group echi karato ko rigerere mwanchumu lile mambia ya bono karato korana na group eyega group ebwate timu ya Netherlands amona Netherlands amona Sweden abwase chigol chi abere chiko chigwa kusana egen tukerega kingincho Frank tutaragendranyo na sensemo ye chi group echiga ekrokole echinse chiga chiko hosta amamerani ayega yekombe kya World Cup aso mwako 2026 amamerani ni gakorekana ase chinse sato ense ya United States of America, ense ya Canada amona Mexico. Ekrokole eria ase chi group chirichire ekero cha kabona na group D ase ya United States yere group ye bwate US, Australia, Paraguay na Turkey ni gokonyorana US ekerenga kiabe kenene nkelina egekombe keiga tige soka getigara se ense yabo ne kiye kugera wikera boni gabara bwo already batambukira bachira se group area round of 32 niko batangana each point isano nemo Australia each point ni sato, Paraguay each point isato. Oche Canada nero the same nere tangana se group yabo. Oche Mexico the same nere tene each point isano nemo already yatambukire area round of 32. Of course Germany ya tambukire round of 32 lakini chinse chiga isato Chonspi US, Canada, Mexico chikurupu chiamboro batangaine na inde kerayo mani gategete na gekombe kengeri soka kunyeshe kusinyeshe. It's a good move and it's a good show. Inkoro kiring they were not only prepared to host that World Cup, they were prepared also nabarabu nonya soko participate yoko nabaru kinga mbe yandaite no kuyanda kwabo kukworo kigwetera ali bakorageti igo bono team ya Mexico, Canada amona USA na beo kworo kinga
very serious, and they were very serious on it, and that is why wamenishwanga kirigia ko bakebe togenda liuka agakombe kiro muntu ata na kyakurwanira. Of course kire timu ndio yonsiroro target no kuira agakombe, lakini bona ebuno oyo ke host ngo ikere yaba a challenge na ndio bosoku maybe kwanyara kwa rusili kumapema bono no bwansu buli no na mashabiki yense yo maite tali kuchi okonyorana mono momentum mweli ko irananse, lakini egero konyoranga you are the host, still your team is performing, is still doing well, konyoranga ko motivate yere no na mashabiki nini konyoranga world cup wana revenue actually revenue ile grant wako na ticket goche TV chire basi bisonete revenue gono konya gusangirirwera nero bono ise kurigirira ibintu bune byasengenjo kero konyore team yawe bado ne active ngo encourage abantu abangi gocha no negeti bono konyoranga no nyenense nege no nense nkuginiera a lot, lakini ise konyoranga ense ine ya ruseti uko sen group stages mapema tori konyoranga mashabiki amangi tote buna aliyense amangi konyoranga ikabali berusi oro niyo kuba ikabata wanense itoko yaitirwe nalinde lyonsi nkituguchikororo bate batigana into tuwoche TV buna abandi bakuwoche, lakini kare timu yeneregeti na bokoranga omunguso nororo tigango na inchengende na inchenga at least to have fun. Timu isa tochiaso ile round of 32 US, Mexico amo na German and of course we can one yambara chiwa sorry chance na kikonyarekana ichi atambukiwe chiri chiaso ile round of 32 na kasoli nchira era bado niko tole as a group stage. Chitimu ejisata kero kuchikwanera wese kuligerera chance chibwate 6 points of which wamecheza game 2 na wameshinda game zao zote. Iye ukorokinga okay chigemu bago chesa kawaida ni sato. Ikobone ukorokinga in case ara negende yagata je lose still tebwa impact go chase bali. Okay. That is why they have already qualified. No nyembara chese game yabo yagata. Ikobone kero babwate 6 points yeji. Barabumba bwati yani awana haja na kushinda hiyo game ya 3. It's only baende onye bako bwani sawa but whatever they are just trying to do maybe kurigie draw asengencho maybe nabora chiobo place ku number 2 galia anyole kwa bekiru ne group egune timu yende ngong at times ikina kibago cha baligereria nene mono lakini bono barabu they have already qualified automatically asengencho game barabu yibono babwate in hand tebwati any impact mono go chasi balinga go kababwe yebona ekero kwaro kwanerengane na chinse chiga isato Mexico timu ya Mexico, timu ya US na Germany chire no Mexico US amona Canada niko chigendrete kurona na kwene kine gakombe keiga ngo tigara kirena bune nchire mubo igumu musoli na kimbaru sigu mapema na bwe gonyone na batiotere gocha ntu abwata chigosori cha chan nkwa roche Kenya, Uganda, Tanzania mapema sana ni nkatoli. I think of course ya Kenya yate metereka mochiko ganda guchimutwe lakini kilikili gwa kwanda na no gweto mukuya gocha ntocheti gokorora nabo igasense mwende na barabunko bakali gusechi nyomba ne chikali moino na kimaeta aiga nkwa roche ebese ke gotara sana. I think egento kia motivated mono aba gosori ba Kenya gokori buya nichi tokens of which no na kero ko genda gokori gento of a promise apart from your salary I will add you this on top of ekerora kore buya igobono actually egine kigento ndatebe kia kore kanete buya sengi skuli gere mamirania ya chan etimu ya Harambee Stars nja kore tibuya ekero kukonye compare na qualifiers cha AFCON asengencho aba gosori bali tuna butu abwate bali ba kore tibuya alia remember aba gosori aba tutu abwate na bubali bagete timu ya Cape Verde ntunyagete Cape Verde yesa iye gosumbwa World Cup inyora ndo agete nero ulunga kayebunge golia yemo aya nanda bagosoria baba tugaka na Morocco nandi bado Kenya kabaita igo ngo kworokirenga at times keroire aka psyche gete na aka token ngo kumotivate kale gwa kolibuya and I think that is where one a problem we go charle kana
anene mono ntogote ana corruption because kintu kindi yonsi okora na yeso okora kero konyora nganko buri motivated nkonyora uri nkutwara uri cycle okora buneganiri igo bono chitimu chi isato chiro chingisa korengera linga from their side they already prepared for it and I think of course tokens lazima chibe chikoana no it's only nga bintu biko koru chini ya maji not necessarily into big on public inga this is what this team was promised ya buna Kenya oma itintu wanjiti show off kero kore orore kane ko bumuya so at times maybe tokens jingo apia chire but in lintu tutalikoba on public inga this is what was promised them so kero chi tokens bune chi koina no at least it motivates a lot asense moyendo mwanchu molire no kolire ya machiko and of course ye game nera ali kosonera tutara kwanira ya Egypta ngochita tore aroro amachiko na ali gaiga for the first time na renga kitore na World Cup tore reka bwata machiko gitare amakongu sana pako mongosoli na ali twaro chichi tukubwata omonu bas akaba disciplined akaiwe suru kiaye ekero tokolira machiko ayaiga a World Cup asideka ange isato igainya ekero kolira lia chiko litana likata yabana 10 seconds substitute exit ekero kiria omogosoria ganiri guchenchigwa asobwango mono chisekundo bwatari komichoka gokorabo igemerete na substitute ya atrati guchenchigwa ganiri ko machi sekunda 10 ga konye kwarenge moineria ndio gocha kwaminyoka igobone delay yeye ko bachi sekunda 10 nigemerete na edakika omogosori ro gochweka chaganye dakika yemo amanye gocha goswa sengencho already na kwa wasi sekunde chiga 10 ekene gya kabere omo captain bweka nero ganiri kubeni communication gochia se referee ko maita bagosori ngo ikabale bara aminyokere referee mutena bono nkekoro chokokora kora igana ntubwate mandatory hydration break yechi dakika ange isato ntubwate medical substitutions gocha time wasting no eregabwa now asebono lichiko ndire likale lyenge nchomono aigano urachikoli kwanera karugwa kwanera ayu akorugoro mono covering mouth yani kubwata omonuga natuganiri kubwata ngwaro cheyo muchi kubwata omonu asensemeria bagosori tuganiri kubwata omonu whereby gochia se teammates opponents gochia se referee against kenga bonekyo gocha na ntubwata mwana VAR ntubwata mandatory club release gocha chakira asensemeria yo kubwata omonu iranyorale osiranyar kana rende na ayekero kwa nyonsire goli yago enchirogo celebrate ayini go kana kwa bwato mono igobono na elineri mocho as World Cup yo mwako 2026 maybe ntombire baligereretie anene mono maybe to them akero kwa bwato mono gonkiro minute ibono nsachinde na bera chikobe challenge yabo gosoli asaba gosoli bande abuna babwate celebration yo gufunga muno buna bono mugosoli Victor Yokeres no maite sign ya ene ya igobono akera akora igo bas igobono ni card igobono wikichiko mubitereri nanda koreki ali nande celebration yende ngao asinge nchobone yakanirwe yewa and I think to them ngeremineti those I understand lakini to them ngeremineti yakubwata omunuko that is why it has been banned na toise kuchama nganandi ichi rules echibabete bagoetia bune ichigwa kwanera ya substitutes omupira keroso kire go throw uisikuliria abagosori abange ngogani bali ku waste time anene monekere team ya inetanga ine igobono ku create that discipline again derregiti kuikababe kama chiko akoba guide such that mbachi kwenyora bagakora ibintu bune byo ku waste time and buna season ya yangu arano anye Premier League abagosori abangi sana batema ku waste time because your team is etangaine pono mupira ogosoka omuntu kitamba ndachi kuyuya aira nache kuruta it takes a lot of time iye koba inconvenient to the opponent team asengenjo goli aratoma itinta kakiyegocha yeah igobone ine nchire ma I think yoko build that discipline na time management asegeti egere go avoid conflicts na ngere go kwanira kia communication to referees na ne captain yoka and of which that is the work of the captain because muchandonde bwensi nyumotara ikero inubono buna muri gitiga muchandonde bwensi ugwapia
it must be addressed through the captain. Lakini usinoma itera bagosori abange nabatiri sana. Bono. Gutakabarebe tabkirikia bwangu bachogechiwe negintu gitekagenderete. Ibono toro chinere guchikokonya na mangana mange bono buna necessary red cards mm yellow cards because ingonya rora mugosori naro kwa gwe card no nyata bwati mbagos nga singe njo mi bia chikwira neli gosenera fali bobe kusaimu kino eno koboko igo kwimukire koboko era fali iyo ni makosa igo bono ekere kunyalikane bintu bune kero manyitenga this is what I'm expected to do, these are the rules chialetiro ingise kubwatiga na bera avoid etimu yane koba penalized asinge njo bono ise kutuka nga to guchi kubwati sheria ye nandi nayo taita communicate to the referee it might lead you on your red card na kero kwa your red card no matter what you will cause to the to your team iko bono nere buyanga a discipline yaba kosoli yarone bwana kuligeli kusana and I think that is what they looked at wakamua bakatatika babiki sheria eji egere kwa avoid chi conflict chi nyinga segeti asinge njungu ikirole kwa nyora baka no ina bakosoli bansiri kurwana getibuka yeah bono by the time no ene referee kucha ko intervene konyora bande bakabaumisanire. Okay. Yeah. Omogosori tugukwanira ni gakuru kwa Maguel Al Marino we timu ya Paraguay na ero etwe red card entangani asingencho yogotema gusieko munwae igoboni red card sho dero lingo mutangani igora irwa ganta kuna ndege ntachi to Catalina ne Eliana yokubwata umunwa ne achi tukubwata tu umunuga guchikwana no mogosori ende imatenchira nere lyo montara gwatu munuge na nenchire nenchire yemo labda yoko momonyerera ekerokeria boigo tugukorera asensemo eyeiga mambia ya bono igoro yechigosori echiga che World Cup muna chigenderete ni igoro ya egosori ya Egypta na ki yabetege koera nero tukurigiriga semambia ya bono erigo korera ase emambia eyeiga of course yanyora tobogwe wechigori isato igabo asogokorera. I think timu ya Egypt ne timu ya ndaita sama sichigosoli kurwa sero kongoro Africa ande nere tangina se etebo yabo ya se etebo yabo na yo korokinga ne timu ye bangete gocha sama merani aya na nene mono nando isikuligere no ene record mbabwati rengiya asenjira baguchiesa igo Egypt asobo buibwabo at least mbwato ete hopes kurwa se rogongoro Africa singi iskuli timu chingi kurwa Africa jira kolibuya ikobono diskulire kurwa Africa sai timu toratebe turachiko semel chirachiko sono nyengo chi round of 32 ne timu ya Egypt tukwanere ne timu buna Morocco Senegal bado mbabwati point iko turujit na Senegal iskuligire Senegal South Africa point ikabwate nayo South Africa ne point na yemo Cape Verde chi point nibere iko kurwa Africa bado ntubwate Tunisia already elia kale zero nkwaro cheyage tuigoro chigoli isano mwene abo barabu officially baruro iko bono asichi timu chirito kwanira nga chiabeire chiarusi kwe sama mirani aya Tunisia na yemo yabo iko bono kurwa Africa isikuligirire chitimu cha Africa njira korabuya kuna tu akagerete chichiko karibuya lakini renda asichiri chirororo tigato semelinga nchichiko korabuya. Okay. Yeah bono. Omogosori yogo so far so good as toikire koruchiaga chagete chigosori chipaka bono. Mogosori yo ulioroche obereka kolibia no rulioyo uliorae kadi yago motaina you are the player so far so good. Enana bekanga abagosori batatu. Number 1 2 3. I think mogosori ndae first card no mogosori korokana una nere Messi. He has been always top. Yani asingi nchoko nyonsi chigoli sato. Tali asingi nchoko nyonsi chigoli sato. Ndombiro koligerelia somo gosoria. Asingi njoso koligerelia Messi with this performance. Amu isikoligerelia ne miaka yaye. Miaka ya achire. Ne miaka ya achire. Na ndo isikoligerelia n'abantu akuminyokana na bugeti na bego kotenga is still the goat. Okay. Oyo kabere. I think oyo kabere nda kwanere mogosoria Mbappe. Mbappe is always been good. Yeah, I think abuna bunda kwanere. Namba isato beko mu Africa bono kwa berbo. Okay, we say France is their fellow Africans. So ndo tanga because naro chesala ka kwanere sana kwa Igoro. Even Salah, yeah, actually Salah alisaidia timu yake sana.
Salah actually nero etu man of the match. Totebe kurwa se rogongo rwa Africa oinere nda nambe yemo so far. Okay. Byamano mwanchomo ligereria asa yonsi twasangire kuro muchakano wikira bori ya bwatikire ne chiko sirina mangi totara kwanira kurenda asaboro abono tokra omoelio ayandie na chiko bwatia na monase umurori wechiko sirina banyanga gori twira Juma Mosi na bwego Juma 3 ino igonto endera kuya kwanira goika omoelio imensoko TV boroso mogusiga endera gotengere mirobirende atigera seri tukoligima twakuganiria ritukoligia Eliane Ishmael Mogere twarenga mona Frank. Eje Nensoko TV Oboroso Bumugusi.